Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 23. Kinapudno, kinasirib, sursuro ken naimbag anakam, maikarida apaggastuan, ngam napateg da unay, ket di mo kayat nga ilako. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Dalya, nagpipintas dagiti masetas mo An-ano sa kasibsibugan dagita iti agsapakan malam, manang. Dumawatak man iti orchids mo? Wana, ngam amangan numabaybay amlaan. Saan? Ibagak iti katulong ko abakat, nga si kaswan na. O sige, inkanto nga rodan agpili iti kayat mo, manang. Jayman sabong na kat violet? Nangina day tama nang. Ginatang ko iti bagyo. Ni, apay ngay, nagpipintas dagiti masetas mo. Ngam day tagetyo. Agtuktuklap mati pintor na. Madlaw adaanan. Day tangarod ti kayat mi nga ipapintura kanila kay. Agbirbirok kami tinalaing a pintor, manang. Nagpintas nga agpayso day ti balayo. Ngam day tagetyo matkatdaanan. Adto iti kapemla kay. Anya ngay. Nakasarita mo't laangan di agpintor iti gate. Diyak nasangputan ni Mang Tasyaw. Nilaeng bakit natin nakasarita. Naskan ama ipapinturan day tagit lakay. Tani, nakababain. No apay nga tangamin asaan niya imay dagiti dua alalaki a kinuntratak nga magpintor. Bayamon dagi jay. Mangbirok talaangan iti sabali. Ay, sapel ako mga rod, tamakaumay ni Mang Tasyaw inton Lunes. Apay ngay nga awan mat ti masida bakay. Agbiro ka iti naimas amasida, idinto tadi ka mat agtrabaho. Dita, agungot kakit dahin. Kahit pudno mat, no narugyam ti aginom. Di ka nagsardang, aging gasan asumro ti ulcer mo. Madanog kan topay, sumanao ka. Ayun gayam, agpapintor da predo iti gate da. Mapan ka inton Lunes. Di mawat ka kuman ay ti advance. Di ka pa'y nagtrabaho, dumawat kan iti advance. Inka dumawat, taigatang mo iti karnya si daag. Anya, Diyak trabahon ti patpatrabaho da, no awan ti advance. Kasta ti bagam kadakwada. Numang tedak iti advance ita, nana. Sigurado ka din nga umay ni Mang Tasyo? ay uwan, balasang ko. Ado dagiti mga iayab kin nila kay ko nga agpintor. Ngam saan narugyan no awan advance. O sige, Mang tedak nga rod iti advance. Ay, agyaman Dilya. Umay to nga rod inton agsapa ti Domingo Tagda kami lata diti balay. Ken uray saanan nga agbalon. Pakanek ken pagmerienda at tulaangan dito'y balay. Ayan ti advance. Tapay, Ikanak ano manan? Kano siya nagtrabaho, dinakit din ikan. Ay, dayta, Na, 50 pesos. husto daytan. Igatang ko iti kasapulan ta dito'y balay. Ay, ado dayta. Nayonam dayta. Igatang mo manan iti arak. Nayonam kit din. Ay, unay kan. Arak latan tiyadda dita panunot mo. Inikam iti advance abayad ni Mang Tasyaw. Wan, imay nga minibakit na dito'y. Kasano nga ino saan niya umay. Di natamad siguro lukwan. Nulukwen na tamanen, maikadwa daytan. Talinuko na tan, dyan mo na nakasarita ta. Saan mat siguro lakay? Am-amu tayo mat ni Mang Tasyo. Wala, maturog tan. Tainton bigat. Mangrugin niya may agpintor ni Mang Tasyaw. Na, apay nga itakalaang parbangunan. Anya, parbang. Nasa babay. Ay, una yan. Kasta unay abartak mo. Kasanon di trabahom inton bigat. Magkatutulog ako. Kasano daytan? Sapay mangrugi kan inton bigat nga agtrabaho. Nagsapa ka man nga agwalis kita paraangan nyo.
Ay, kasano kat umay di agpintor ita, manang. Nakabiro kayo ni Tiag Pintor. Wan, manang. Asino nga'y? Ni Mang Tasyo. Isunsamot din ang kontrata ididita balayo. Ay na, nagado ang maayaban nyo. Ngam apay aday jay pay a tao. Apay, manang. Sinsinan ti trabaho na day jay. Impaulit mi matlaan nga impapintor jay balay mi iti sabali nga agpinpintor. Kasta ka di? Adapa idi natiliwan mi anak katurog. Anya? Kasano, mamartag. Ay, unay mo't daytan? Ang mga no agbabawi kayo laang. Ay, kasano nga ta daytan, manang? Sapay naka-advancean. Ay, awanan Tasyaw, agringkan. Bumangon ka ditan atan ni Aldawan. Nasakit ka olaw. Bumangon kan tadyay trabaho. Hatayaman. Bumangon ka ditan. Di nakibabain. Nagmayat ti maturog kat. Tanagkukutan. Bumangon kan kunaknay. Anday ka. Apay nga kinugtaran nakmatan. Bumangon kan. Ay, paiman. Ay, sika, maruwam ka na. Ay, Anay ka. kung namadlan asinaw kan, kung takugtaran nakit din namat maturag, day tati kong kunam. Bagay. Ayan na nga, tagpintor iti gate. Awan mo't. Sapay ni na yung naktilinutok. Nay, apay ngay. Unay mo't daytan. Sapay naka-advancean. Ingkan man ayabanan Katawanan Nana! Apo! Nay, Delia. Nana, inururay mi ni Mang Tasyo di kalman. Di mo't imay. Day tangarod ti pagbainak, Delia. Apaya saan nga imay, Nana? Ibagakan ka ti pudno balasan ko. Nabarbarta kasi mangput iti day ta arabi Idiriingak iti kabigatan na. Isupay tinakaungat kanyak. Anya? Waan, iso anablak ayanak manaun. Ay na. Sa nabali balasan ko. Isubli kon jay kwartayo. Saan nga rodan nga umay? Nagrigat mo't amaibaon. Umanay lapagap-apaan me. Iso abay-bay akon. No di na kaya't tiyag trabaho. Bay akon. Tapno awan tirire. Kasta nalatan aday ta-gate mi, manang. Daanan, kan maperper din. Nagrigat at talaga ti agtalak ita apanawan. Kasarita man nasayaan. Agbayad ka, lukwan da kapailaan. Wan nga rod, manang. No apay matngamin nga adda dagiti kakasta at tao. Awan gayam, sumangpat ni Kervin no umay alawas. Umay kayon to ije balay. Ha? Agbakasyonan jay engineer nga anak mo ijay Dubai? Wan, makabulan mo ti bakasyon na Ala, kasla kaano laang idinapan. Agbakasyon mo't gaya man. Nagbiit nga rod. Nalpas na nga minan ti dua atawan a kontrata na. Sabat ko itan nila kay Tasyaw. Kat? Dandanik danugan Ha? Anya? Nabartag man nga minan. Awan pa'y mo't ibayad da ijay in advance na. Iso abay amon Ay, day tati kagurak nga ugali ti tao. Pasensya amon. Ad-ado ti kasukat na dayta. Ne, apa yung nagado ti tao dito'y balay? Nanay, Inayaba ko na dagiti kakabagyan tayo. Daan tim Adelia, adada ije kusina. kasta ka di? Kailiw da ka ngamin ang makita. Si kakadi nga agpayso daytan, Kervin? Wenante, Ala, nagwapo ka mo't barok. niyanti met. Ada ka din girlfriend mo. Adanante, taga Davao. Insurot mo kumamot Sumarunon to. Ado, ti sagana ni nanang mo iti day ti apanagawid mo. Ala, mangantayo kit din. Awan na, ante. Awan gayam. Umayak to man pumasar iji balayo. Kastoy latan ati balay mi, barok.
Awan pa nagbalbaliw na. Awan nga rod, ante. Gapo iti kinadaan na, aday ta, maperper din. No kaya't yo, ante. Sakti mang plano, tapno matarimaan. Ay, kababain mo't abarok. Awan ti pagbayad mi ken ka. Anya kayo kit din aya, ante. Jak matagpabayad kada kayo? Si Kamot. Libre ti serbisyo. Baliwan tayo dagiti mabalin ang mabaliwan. Tapno mapabaro tayo dahito balayo. Eksakto ti panagawid ko, nanang. Nabayagayaman na plano da anti Delia apatarimaan ti balayda. Wan, Kervin, imbag ata nagawid ka. Imbaga kini anti, alipasag ti balayda, kabayatan ti kadak dito'y Pilipinas. Wan, pinapaadal da kamot idi. Jak malipatan day nga utang ko na imbag anakam kadakwada, nanang. Idi awanan tayo pay laeng, isudang agasawa tinang tulong kan ka. Amok day ta, nanang. Iso nga ita, tanagbaligi ka ni tibiyag. Si kamot tan timang tulong kadakwada. Anya ngay der aramidam nga agmalmalam. Awan ba't ti mga alakanyak nga agpintaw? Ita kalaang nga agbalaw. Nabayagan asaan da ka akayat nga alaan. Ay, wen. Apay ayan dagito bang? Itala amadlaw mo. Awandan dito'y balay. Napandan nakipagnaad ka dagiti kakabsat ka. Tasi ka, awan mo't serbem. Awanan ti panagtalak dagiti tao kan ka. Taday talamang lukloko tar aramidam. Dumawat ka iti kwarta, ngam di ka mo't mapanagtrabaho. Ay, nauma akon, Tasyo. Iso ano di ka agbalbaliw. Sumaruno akmatan apumanaw. Panawan kan at talaga. Anya? Plano ni Kervin ang mabaliwan dito balay? Isumat ti ko na lakay. Ay na, nabayagan nga arapaap ta ama pabaro da iti balay ta. Iraman tamat ten jay gate. Tanabayagan na problema ta. Aywan kaya man niya. Ken ko na ni Kervin, iso kanon timang papintor. Libre. Anya? Uwan. Uray kano da ito'y buo abalay. Lepasan na apapintoraan. Sakbay nga agsubli iji Dubai. Ay, una yan. Maragragsa ka nak na rod. Tanagbakasyon ni Kervin. Ay, wen nga raw, bakit? No nasaya at ka, iti kabagyam saan dantumot amalipatan dayta, kat supapakan dantumot, inton isudan to ti addaan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay. Na imbag nga oras kada kayo amin.